My home is here. Гуцули – це корінні жителі Карпат. Soğan. Солоняна. Soğan yani. Soğan. Soğan, Turkish так. evlerine davet ettiler. Я цим горжуся, що мене порівнюють з Олексом Довбуша. Hutsullarla ilgili çalışmamın ikinci bölümünde Hutsul köyünde hayat, Hutsullar kim ve Hutsul enstrümanlarını geleceğe aktaran müzisyen var. Şimdi köyden bir amcayla dağın tepesine çıkıyoruz. İnekler oradaymış. Su deposu. Добрий вечір. Я ще дмені. Burası köylülerin ineklerini sağdıkları yer. Köyün hemen üstünde bulunuyor. Bakın köy aşağıda. Hemen dağın tepesinde herkesin bir küçük bölmesi var. İneklerini burada sağıyorlar. Gir ya. Soğan. Солоняна. Soğan yani. Soğan. Soğan, так. Turkish. Та й цибуля. Teyzenin ekmeği var, soğanı var. Так. Peynir. Сало. Salo. Сало. Peynir. Так. Dobre. Добре, так. Tak. Ну, пробуйте. Я живу 72 роки. Продоїла в колгоспі 28 років. Таке в мене було життя дитинство. Лишила себе з тата у 2 місяці. Потім, бо таке було складне життя. Отакий масаж роблю, видиш? У мене є 2 корові. Життя нормальне. Слава Богу, коли було так далі. Гуцул що? Гуцул любить гори, любить корови, любить парня молочко. Процес кінчений. Köydeki dağın zirvesine geldim. Ancak burada şimdi çitler var. Buradan ileri geçemeyeceğim sanırım. Sormuştum ayı var mı diye burada. Zararsız ayı var demişlerdi. Ivano-Frankivsk'te okuyan Vika tatil döneminde köyüne gelip ailesine yardım ediyor. Подобається тут жити. Традиції визнала від баби, від діда від тим, що я знала більше про гуцульську культуру. Hutsulların geleneksel şarkıları eşliğinde bir atışmaya şahit oluyoruz. Ой, доїться, і Петрика іменяться. Та й дай Боже і здоров'ячко, та й дай Боже. А як файно сонце гріє у полонянці нашій. Зайшлися на однім полі коровочки наші. Це знаєте, коровочки, як ми коли жили. По 2, по 3, по 4 нас газді держали. Sütler sağaldı, eve dönme zamanı. Ай, мама. Yeni arkadaşlarla Yo, birlikte yo, geri dönüyoruz. Це ж я вже більше розумію. І ноги файно знають, будемо рости. Молода вмираю. Не сьогодні, то я завтра собі заспіваю. Юхом. My home is here. Doğuş. Доча, це Doğuş. тут. Ту. Так, Where is your home? This one. Ні, їздом Ні, туди. Узман туди. там м'ясо. Birbirimizi anlamıyoruz ama aynı yolda gidiyoruz işte. Ой, зелена і полонина, і зелена, зелена, я би на ній Vay vay. На добраніч. коли її тут сопілочку почую, по 3 ночі й по 4 до мене ночую. Vasilya. Та доріжечка в горах під калину, та я тебе сильно люблю. Йдем, заходимо в дом.
Bakalım şimdi evlerine davet ettiler. Neyle karşılaşacağız? Yani. Заходь. Голубком. Ласкаво вопросом. Вітаю з кросовками. Що там? Привет. Мені то сказали. А що купили? Anyone speak English? No. Köyde hiç tanımadığım bir aileye konuk oldum. Bana yemek hazırladılar. What's your name? My name is Victor. Yutur. My name is Bahtiyar. Бастія. Your name is? Петро. Petro. My name is Maria. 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 My name is Hanna. Hanna. My name is Bahtiyar. Значить Бастія. Bahtiyar. А сьогодні Петро називається, то в нього іменини, бо сьогодні Петро і Павло. Petro and Paula. Свято сьогодні. У нього є. Family. Так. Сістер. Sister. О, сістер. Ні, ото сістер моя. Sister. Це Маза. Maria mother. Їх донька А це... Sister? Ні, це донька моя. Як буде? Кандапченка. Дочер. Daughter. Так. Ну, її. Your daughter. Так. No. Це Грандмаза вже виходить. No, I don't believe it. Гуцули – це дуже прекрасний народ, які дуже є працьовитими, веселі, гостеприємні. Гори у нас дуже прекрасні. Ми цим дуже пишаємося, що у нас такі дуже прекрасні гори. До нас приїжджають люди з різних країн, з світу. You are Hutsul. Гуцул. Hutsul. You are Hutsul. Одна дама наперед. А ще таке наперед. Aile fotoğrafı çektireceğiz. Bölgedeki müzeleri ziyaret ederek Hutsullarla ilgili bilimsel ve tarihi bilgilere ulaştım. İlk durağım Hutsulların yoğun olarak yaşadığı Verkovnia'daki Hutsul Müzesi. Гуцули це корінні жителі Карпат, це нащадки трипільської культури, які споконвіку жили і живуть в горах. Вони ніколи наші гори не полишали. Значить, нас, гуцулів або українців карпатських, поєднує дуже багато з Європою. Оці хвилі розселення, які у свій час були досить поширені, значить, вони по сьогодні мають зв'язки свої. Більше 500 000 населення, що вважають себе, це на території України. Значить, фактично українців, гуцулів у світі проживає біля 10 мільйонів. Серед них десь біля 3 мільйонів оця територія Румунії, далі Україна, Угорщина і інші країни. Aynı kasabada Hutsul enstrümanlarının sergilendiği müzeye gidiyorum. Burası Hutsul bir aile tarafından korunuyor. Şimdi de Hutsulların tarihteki sembol ismi Oleksa Doğubuş'u tanımak için Verkovnia'dan Yaremçe'ye geçiyorum. Burası Yaremçe'de Prut Nehri üzerindeki Probi Şelalesi. Oleksa Doğubuş kurduğu ekiple bölgede aristokrasiye karşı savaşmış. Zenginden alıp fakire verdiği için Karpatların Robin Hood'u olarak anılıyor. Doğubuş'un yaşadığına inanılan bölgeye ulaşmak için en az 1 saatlik yolu tırmanmanız gerekiyor. Karpatların efsane ismi Oleksa Doğubuş'un yaşadığı bölgeye geldim.
O dönem Doğubuş ve ekibinin arkamda gördüğünüz 20 metre yüksekliğindeki kayalıkların bulunduğu bölgede saklandığı söyleniyor. Bugün de burası Doğubuş kayalıkları olarak adlandırılıyor. Ardından bölgedeki en büyük Hutsul koleksiyonuna sahip Ulusal Hutsul Çenya Müzesi'ni görmek için Kolomya'ya gidiyorum. Trembita, the longest pipe in the entire world. Back in times, they used them as a kind of a Hutsul Highlanders mobile phone. Its sound could be heard at the distance of 8 to 10 kilometers. Central part of Ukraine used to be invaded by Mongol Tatars. Poland, Hungary, Romania actually had to flee and came living here in the mountains. So there happened such a mix-up of cultures. So this language the Hutsul people speak includes many Polish words, Romanian words, Hungarian words. Clothes are bright. There are many details in their clothes and many elements of their clothes. All the clothes were handmade, nicely decorated. The bride and the groom in the Carpathians is called a prince and a princess. It's a dowry chest. The bride had all her belongings put inside this chest, and these pipes are meant for girls and for women. And even nowadays you can actually see the women in their 70s, in their 60s who still smoke such pipes. Axes that were rather popular with the Hutsul men. They symbolized a manhood. So each boy as a teenager had to live in the forest, go through some special training, even military training, to deserve a right to be allowed to carry such an axe. Yine Kolomya'da bölgenin en eski ahşap Hutsul kiliselerinden biri mevcut. Зроблена з дерева, без жодного цвяха була побудована. Історія цієї церкви сягає 1590-х років, але на церкві є написана дата 1709 рік. Це є греко-католицький храм, в якому ми молимося, прославляємо Бога. Гуцульщина має властивість робити дерев'яні церкви, але також їх обробляти гонтою. Son olarak Ukrayna'nın başkenti Kiev'e gidiyorum. İstenski Arsenal Müzesi sanat dünyasına yansıyan Hutsulları gösteriyor. During the whole 20th century, western part of Ukraine was like an island of freedom. That's why in the 1960s, director Parajanov, he decided to make a film. It was about Hutsuls families. It is like a story of Ukrainian Romeo and Juliet. During the whole 20th century, Ukrainian artists were inspired by national identity presented in the Carpathian Mountains. Ukrayna'da Viktor tarihi Hutsul enstrümanlarını diğer insanlara öğreterek bu kültürü geleceğe aktarıyor. I'm Viktor Lovitsky. I'm 33 years old. Work as a software developer. My second profession is music instruments maker. I would say this is my favorite one and the one I'm making myself. First you need to have enough air before you start to play. I found a maker, old master, who are still making those duda bagpipes. Then I did a lot of trips to his house, to that maker, and he was showing me some tunes he plays. This is dying tradition, and not so many young people want to continue this as the
profession. It can be called frilka or just sapilka. This one is exactly from elder tree, but sometimes you can use a hazelnut. I make a lot of instruments for hutsuls. Sometimes I do some workshops, but it's not like the regular stuff. It's more some events appear and then show the music and instruments. This is called floyara. Hutsul music is a 1,000-year-old tradition, and it's very important to keep it for next generation. Vasile ailesiyle trambitayı denemiştim biliyorsunuz. Şimdi Viktor'la birlikte deneyeceğim. Bakalım bu sefer çalabilecek miyim? Stick your lips together. Yeah, but then more pressure inside. Yeah. Thank you. Я цим горжуся, що мене порівнюють з Олексом Довбуша. І стараюся бути таким, як він був. Забирати в багатих, подавати бідним людям. Тримаємося, Фленку.